Таатта Ытык Күөлүн олохтооҕо Николай Слепцов оҕолорго төрүт сатабылы уһуйар санааттан сайыҥҥы уонна кыһыҥҥы илим, сааскы куйуур күрэхтэһиилэрин тэрийэн ыытар. Үс күрэхтэһии түмүгүнэн кыайыылаах быһаарыллар. Оҕолор бу сырыыга муус аннынан илими үтүү күрэхтэһиитигэр Чөркөөх Уулаах эбэтигэр муһуннулар. Түөрт уол уонна биир улахан киһи састааптаах түөрт хамаанда ох курдук оҥостон кэлбит. Биир бастакынан оҕолор дьиэлэригэр өттүк харалаах, илии тутуурдаах баралларыгар көрдөһөн, алгыс сиэрэ-туома толорулунна. Үтүмэххит киирэн баран ньыгы таҕыста даҕаны стоп сигнал онно биирдэ буолар. Уонна анньыгытын иһин билин уолаттаргытын үчүгдүк быһааран анньыларгытын биэртэлээн. Уонна улахан дьон бэйэҕит өйдөөн истин эрэ оҕолоргутун сүбэһит эрэ буолаҕыт. Ойбон аллараларыгар Үтүмэн ыыталлара мээлэ маннык аргыый көрдөрөн сүбэһит эрэ буолаҕын. Оҕолор оҕолор бэйэлэрэ ыыталлар. Это көрдөрөн биэрэр. Ол бэйэҕит сүбэһит эрэ буолаҕын. Көрдөрөн биэрэр буолар. Көрдөрөн биэрээччи. Оттон айас бэйэҕит маннык ылан хайаабакка гынан баран биирдэ көрдөрөҕүт бүттэ онтон бэйэлэрэ бараллар. Биир анньыы биир сүүрдэ. Аха. Онно Барыта барыта биирдии. Онно холо атастаһаллар буоланньыларын. Аллара сылдьан именно биир оҕолоро диэн бытах була. Хим биһылайаллар ол 100 метралар кырата тоҕус ойбону химмиттэһэллэр. Илимнэрин ким ханан түһэрэрин сэрэбиэйдэһэн баран күөллэригэр киирдилэр. Бу кэмҥэ хамаандаттан улахан киһи уонна биир уол тыаҕа үтүмэх кэрдээри бэлэмнэнэллэр. Старт! Внимание! Марш! Оҕолоргутун үтэн биэрэн үтүмэҕэ үтэн! Утаакы буолбата бастакынан чөркөөхтөр үтүмэхтэрэ кэллэ. Уолаттар ойбоннорун алларбытынан бардылар. Онтон туора күөллэр балай эмэ уһун үтүмэҕи аҕаллылар. Кузьма Кузьмин анньыыта тыаһаабытынан барда. Үсүһүнэн Тааттатааҕы лицей бастакы хамаандата кэллэ уонна төрдүһүнэн лицей иккис хамаандата улаханнык ыксаабакка холкутук хааман кэллэ. Үксүлэрэ хаһан да муус аннынан илими үтэн көрбөтөх буоланнар дух-дах тутталлар. Илими үтэн буолуо дуо, анньыыны бастакыларын манна кэлэн туттулар. Оттон Туора Күөл уолаттарын хамсаныылара түргэн-тарҕан. Онон кинилэр 33 мүнүүтэнэн тоҕус ойбону алларан бастакынан үтүмэхтэрин таһаардылар. Астал кытынныбыт бээбит бу хамаанданан. Билигин икки уол аста, биир уол туунан үтүмэх маһа аста, аты биир уол күрүчүгүнэн булла. Иннигинэн бастыы таҕыстыбыт баһаа хатан хамаандаларытта. Аты маннык илим үтүүгэ саамай ыарахана ханныгый, туоҕуй? Ото анньыы улла. Аннан киһи эстэн анньыытын тутулуктаабылы. Бастакы туора күн хамаандата 33 минут 37 секундалаах төрдүнүс дэһэтэ. Иккис Чөркөөх таҕыста ол. 52 мүнүүтэ төрдөн икки сөкүүндэ оҕон аҕыс дэһэрэйдээх. Онтон бу лицей бастакы хамаандата үтүмэҕин таһаарар курдук гынан Иккис лицей хамаандата бу төрдүһүнэн. Чөркөөхтөр 14 ойбону алларан биэһэн икки мүнүүтэнэн таһаардылар, онтон үс мүнүүтэнэн хаалан лицей иккис хамаандата үтүмэҕин таһаарда. Кинилэр 18 ойбону алларбыттар. Оттон лицей бастакы хамаандата чаас устата үлэлээтэ. Төһөнөн уһун үтүмэх да соччонон аҕыйах ойбону алларар эбиппит диэн долоҕойдоругар хатаатылар. Интэриэһинэй так, ну иһин биир ыарахан үлэбит. Тугу тугу ыарырҕаттын? Тон туох этэй? Ойбон аларга. Баскын кытта бу кыыҥы киэҥэр. Ада күҥҥү уонна бырасыы балыктааҥҥа сырыппытым. Ыарахана туох. Кырдык сорох моментар бар этилэр. Ыарахан тохтор. Ада барыта үчүгэй. Техникатын билбэттэр буоллаа дьэ хайдары нихилэ хаятыбыт барыл. Эрдэ манна сылдьыбытын да бурдук муус аннынан илим үтэргэ? А, то манна икки сылбыны дьон. Вот. Унаала саҥардыы сылдьаллар да? Аха, саҥардыы сылдьаллар. Үтүмэх маһын муус аннынан сүүрдүү бириэмэҕэ эбит буоллаҕына, илимнэрин холкутук бэрийэн үттүлэр, салҕыы чэй оргутуутугар күрэхтэһэллэр. Оттор мастарын эмиэ тыаттан аҕалыахтаахтар. Биир уол оттооччунан хаалар. На старт! Внимание, марш! Хаалбыт уолаттар хагдан оту үргээн бэлэмнээтилэр. Лиссиэй иккис хамаандата оттор маһын бастакынан аҕалла. Бастакы хамаандата синньигэс лабаалардаах кэллэ. Оттон Туора Күөл уола туос кырамталарын бобуччу тутан аҕалла. Умайбыт туос үрдүгэр уурарга билигин иккис уол тиит хаппыт аллараа лабааларын амынньыары аҕалан биэриэ. Уолаттар сүүрүү-көтүү бөҕөтө буоллулар, сорох инчэҕэй маһа умайан биэрбэккэ сордоото. Уулаах биэдэрэлэрин уокка ууралларыгар сөптөөх маһы булан аҕалыы эмиэ уустук сорук буолла. Туора күөллэр оллооннорун бэлэмнии охсон, солуурдарын бастакынан уокка уурдулар. Бу түһүмэххэ Туора Күөл уолаттара эмиэ бастаатылар, мастарын солуур тула ураһалыы ууран уоттара күүдэпчилэнэ умайда, чэйдэрэ түргэнник оргуйдун диэн чараас маһы тэлгэтэ хаппахтаабыттара эмиэ туһалаатаҕа. Кинилэр уулара 24 мүнүүтэнэн оргуйан бидилийдэ. Суун лабаалар уктаххына умайбар сүйдүк. Ол иһиннигэстэри талан уктаххына түргэнни умайар. Күскэ умайарын. Туора Күөл хамаандатын уолаттара лицей иккис хамаандатыгар көмөлөһө сылдьалларын бэлиэтии көрдүбүт. Бу аннык төрт муннуктуу маннык уруҥҥуту пирамидалыы. Пирамида аннык. Отон бу эһиги утарылаһааччыларга буоллаҕа дии туох анааттан дьикиннэргэ маннык көмө сүбэ-ама буола сылдьаҕытай? Оттон мээнэ көмөлөһөөрү дьонно бэттэ бу ханна хайыырга үчүгүйдүк. Онон көмөлөһө таарыйа. Көрдөрөн хадда үчүгүйдүк умайыахтаан иин диэн ууран хайдах. Бэйэ-бэйэ көмөлөһүөхтаахпыт бу. Любой ситуация. Лицей бастакы хамаандата 4-5 мүнүүтэнэн оргутан иккис буолла. Чөркөөхтөр лицей иккис хамаандатыттан биир мүнүүтэ эрдэлээн кылы-мүччү үһүс буоллулар. Салҕыы викторина буолла. Балыктааһыҥҥа сыһыаннаах уон ыйытыыга хоруйдаатылар. Манна Таататааҕы лицей иккис хамаандата тоҕус сөптөөх хоруйу биэрэн кыайыылааҕынан таҕыста. Уоннааҕы үс хамаанда сэттэлии очколаахтар. Уолаттар чэй оргутар кэмнэригэр эр дьон муҥханы бэрийбиттэр, сорох ойбонун алларбыттар. Салҕыы бары көмөлөөн муҥха түһэрдилэр. Нырыыһыттар үппүт илимнэрин үрдүнэн тыаһаан-ууһаан аастылар. Уолаттар үтүмэх сүүрдүүтүгэр, ойбон алларыытыгар улахан дьону кытта тэбис-тэҥҥэ сырыттылар. Кыттыбыттара халтайга хаалбата, күөх боллох тойон көмүс хатырыктааҕыттан күндүлээн үөртэ. Муҥха кэнниттэн аны илимнэрин көрдүлэр. Лицей иккис хамаандата 108 балыгы ылан бу түһүмэх кыайыылааҕынан буолла. Лицей бастакы хамаандата 37-ни хаптарбыт, Туора күөллэр 21, Чөркөөхтөр түөрт балыктаахтар. Мин командам уларыйа турар сылаайы. Хас күрэхтэһэ хаҥаттан олор. Наар биир оҕо кыттар олор уопуттаах буолуохтара да. Команда уларыйар куһаҕан эмиэ. Команда буолар үчүгэй бээ буолар. Өстө да буолар олар. Төбөбүт биэрдэ хас биирдии киһиэхэ икки аҥардыы икки аҥардыы биэдэрэ балыктанныбыт. Онон бүгүн Байанайдаах күөх боллох бэстибит күнэ буолла. Күрэхтэһии түмүгүнэн Россия Дьоруойа Радимир Максимов биир дойдулаахтара Туора күөллэр эрэллээхтик кыайыылааҕынан таҕыстылар. Кырдьык да бу нэһилиэк уолаттара барыны бары сатыылларын, иҥнэн-толлон турбаттарын бигэргэттилэр. Иккис миэстэни Чөркөөхтөр ыллылар, үһүс Лиссиэй иккис хамаандата буолла. Тоҕолор хатабыллара сыл аайы эбиллэн иһэр була. Быйыл төрдүс сылбыт ити бу күһүн эппиппит курдук анаһаас кубоктарын былдьаһыахтара. Быһырыга киэтэн хомуйуохпут иһин икки хамаандабыт кубок иһин кыттыбат буоллулар. Ол курдук Чымнаайы кэлбэтэ. Именно бу үс көрүҥүнэн буолуохтаах кубок былдьаһыыта. Онон анаһаас тиийэн Чөркөөх уонна Туора Күөл уонна лицей икки хамаандата кубогы былдьаһар буоллулар. Тэрийээччи Николай Слепцов үөһэттэн ким да ыйыыта суох, ис сүрэҕиттэн кыһаллан, уолаттарга төрүт сатабылы иҥэрэр, кыайыгас-хотугас эр бэртэрин иитэн таһаарар соруктаах тэрээһинэ бу курдук бэрткэ табылынна.